Kabupaten Buleleng ketah kauningin antuk produksi cengkehipun. Napi malih 70% produksi cengkeh Bali wantah mawit saking Buleleng. Kawentenan cengkeh irika taler prasida kasandingang sareng cengkeh ring Indonesia Timur. Satunggal warsa, Bali ngasilang cengkeh langkungan ring 5.000 ton, saha nyumbang 5% produksi cengkeh ring Indonesia. Sekjen Asosiasi Petani Cengkeh Indonesia, Ketut Budiman nlatarang, kawentenan cengkeh Bali prasida kasandingang sareng cengkeh produksi Indonesia Timur sakadi Sulawesi. Nanging pikobet sane kaarepin petani wantah ring serapan produksi, saha pangargaipun sane neten ageng, napi malih warsane puniki sampun jagi masan cengkeh. Pemerintah kaptiang ngruruhang pamargi ngarepin pikobet para petani irika. Kita bicara produksi normal ya, kalau nggak ada anomali musim atau apa gitu. Jadi produksinya sekitar 5.000 ton lah kalau Bali. Nah, Buleleng tadi kan dikatakan sekitar mungkin 70%-nya di Buleleng ya. Ada di Jembrana sedikit, di Karangasem juga ada sedikit, tapi yang paling banyak memang di Buleleng. Dan kita bersyukur bahwa kualitas cengkeh Bali ini juga lumayan bagus ya, dibandingkan dengan nasional itu kita agak lumayan penting. Lumayan penting cengkeh di Bali ini karena cengkeh Bali ini termasuk yang bagus ya, kualitas bagus, sehingga digunakan oleh pabrik-pabrik yang besar itu biasanya. Siasan punika cengkeh taler pinaka silih tunggal campuran tembakau rikalaning makarya lanjaran. Antuk punika petani cengkeh ring Bali patut kapidabdabin becik ring produksiipun saha kelembagaan petani irika mangda kabecikang. Ada yang harus kita siasati, kita kembangkan. Jadi segala sesuatunya dalam usaha, dalam usaha tani ataupun dalam bisnis itu kan perlu sebuah strategi. Bagaimana mungkin kita bisa melempar bahan kita atau produk kita dengan harga murah? Harusnya kita memiliki bargaining dengan kondisi ini. Nah, oleh karena itu apa? Kelembagaan usaha kita harus jelas, harus kuat, harus bagus. Jadi jangan sampai kelembagaan tani kita, subak abian kita ini, itu justru dimarginalkan. Ring warsa 2015, produksi cengkeh ring Buleleng nedunang kawentenane kantos warsa 2017. Wiwilanipun santukan masa sane kaon saha kawentenan merana. Komang Yuda.